Piter cakuat pakhatnak bung 3 cang 1 in cang 22 tiang siarnak kan nei tlang pei. Nupi le pasal thu. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutiin nan tuah asile Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a canter ding. Kam khat hman nannih nan ṭong a ṭul lo ding, ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawnthil sui le ngun thawn nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sungih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Pathian a ṭihzahtu khuahlan nunau, Pathian ah ruahsannak a neitu pawl ih mawinak cu an pasal thu an ngainak ah a um a si. Sarah cu cubangtuk a rak si. Abraham a upat ih, "Ka bawipa," tiin a ko. Nannih pawl tla thil ṭha nan tuah ih ṭihmi zianghman nei loin nan um ahcun Sarah ih fanu nan si. Cubangtuk thotho in nannih pasal pawl nan nupi thawn nan umtlang tikah a derdai deuhmi an si ti theithiam uhla upat uh. Ziangahtile nanmah thawn hmunkhat ah Pathian ih pekmi nunnak laksawng roco an co ve ding. Nan thlacamnak cu zianghman ih hnaihnawh thei lonak dingah cubangtuk in tuah uh. Dingnak ruangih tuarnak. A netnak ih ka lo forh duhmi cu ruahnak khat le thinlung khat in um uh. Unau bangin pakhat le pakhat duhdaw aw uhla zaangfahnak nei in thinlung nem in um uh. Ṭhatlonak cu ṭhatlonak in lehrul hlah uh. Siatcamnak khal siatcamnak in lehrul hlah uh. Thluasuahnak thawn lehrul sawn uh. Ziangahtile Pathian in a lo kawh tikah thluasuahnak petu si dingin a lo ko a si. Ca Thianghlim sungah nunnom a duhtu le caan ṭha a duhtu cun ṭongsia ih ṭongsup sehla thuphan per nawn hlah seh. A ṭha lomi cu tlansan in ṭhatnak tuah seh. A thinlung zate in daihnak hrangah ṭuan seh. Ziangahtile Bawipa in miding cu a zoh ṭha ih an thlacam a theihsak a si. Sikhalsehla ṭhatlonak a tuahtu cu a dodal a si, tiah a ti. Ṭhatnak tuah a duhtu na si ahcun zo in so harsatnak a lo pek ding? A ṭhami tuah ruangah harsatnak tong hman sila ziangtluk mi lungawi so na si? Zohman ṭih hlah, na don khal har hlah. Nan thinlung in Khrih cu ṭihzah uhla Bawipa tiin upat uh. Nan thinlung sungih nan pommi nan ruahsannak kha a lo suttu pakhatkhat an um ahcun an thusuhmi let thei dingah ralring cia in um ringring uh. An thusuhmi nan leh tikah thinnemnak le upatnak thawn let uh. Thinlung thiang zetin um uh, cutiin nan tuah asile Khrih thluntu nan si bangtuk in nan ziaza ṭha kha mi in an lo soisel hmanah ziaza ṭha a si ti an hmu ding ih anmah riangri an ning a zak ding. Ṭhatlonak tuah ruangih harsatnak tuar hnakin Pathian lungkim a si ahcun ṭhatnak tuah ruangih harsatnak tuar a ṭha sawn. Ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Nanmah Pathian hnenih hruaisuak dingah miṭha pa cu misual pawl ai ah a thi. Taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla thlarau in nunter sal a si. Cutiin thlarau in a nun sal ruangah thlarau thawngtla pawl hnenah a feh ih thu a sim. Hitiin thu a simmi thlarau pawl cu Noah ih lawng a rak tuah lai ah Pathian in thinsau in a hngak nain a thu a ngai duh lotu an si. Lawng sungih a lutmi cu mimalte an zate in minung pariat lawng an si. Annih cu ti sung ihsin run suakmi an si. Cumi cu atu ih nanmah a lo runtu baptisma hi a khihhmuhtu a si. Himi cu nan ruangpum a balmi kholhfainak ah a si lo. Siaṭha thleidannak thinlung thiang thawn Pathian hnenah thutiamnak nan tuah a si sawn. Cuih baptisma cu Jesuh Khrih a thawhsalnak thawngin nannih rundamnak a thlenpitu a si. Amah cu vancung ah a kai ih Pathian vorhlam kap ah a um ih vancungmi hmuahhmuah le van ih thuneihnak le huham hmuahhmuah tlunah thuneitu a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen.